G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. A shaˉ naꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ taw cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˇ maˬ kaˇ naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na sha jaˇ. Ngaˬ hui ha lehˬ lawˬ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ g'a hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e leh ha lehˬ kuiˬ maˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ, tuꞈ ve, hkanˍ ve, suh ve, naˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui naˬ chehˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ ka naˉ awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve สถิติ htaꞈ nyi a nyi law k'o, chaw suh ve สถิติ htaꞈ nyi a nyi law k'o, maˇ awˬ lawn k'o chaw suh ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ lo suh ve 32%. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yaꞈ k'aw te toˇ leh, kaˇ g'aꞈ toˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ chehˇ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chaw suh ve aˬ laˬ hk'e k'o, 20% hk'e suh k'ai ve chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Leh aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh aˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ leh suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 17% hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Leh caꞈ poˍ hk'oˆ lo ciˇ a leh, caꞈ poˍ ciˇ chehˇ htaˇ, caꞈ poˍ ce la leh suh ve chaw, aˬ laˬ hk'e k'o 19% cawˬ ve yoˬ. Leh iˉ kaˆ hk'aw haw lonˉ k'o, huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ hkiˬ leh g'a suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e k'o, 14.9% hk'e cawˬ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ chaw suh kuiˬ awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 1% kaꞈ maˇ gaˬ ve 0.0% awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo suh ve chaw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ca suh ve chaw chi awˬ hk'aw lo 1% kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ nyi ve htaˇ hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, suh ve chi aˬ htoꞈ ma le hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ neˇ haiˬ geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw jeꞈ awˬ hk'aw g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le lehˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui meh g'a suh ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve le. Aˬ ma pa taw suh ve teˇ ceuˬ chi neˇ haiˬ geh cawˬ ve aˬ ma teˇ pa taw ngaˬ hui geh loꞈ la ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi a. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15, 56 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui suh ve lehˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a suh ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve lehˬ neˇ haiˬ geh lo laˬ taˍ ve tehꞈ a sheh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ hkawꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Hk'e te leh venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a suh ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Ha lehˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ paw ve chaw lehˬ, nyiˇ pawˆ g'a suh leh, suh ve oˇ ve co co taiˍ taiˍ ci yaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ tiˉ paw ve chaw lehˬ, nyiˇ pawˆ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'aˇ k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ paw ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw paw tawˆ la ve. Niˆkawˇdeˍ na maˇ g'a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ nyiˇ pawˆ g'a paw tuˬ ve awˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ loꞈ e leh g'a k'awꞈ paw tuˬ le tehꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw cawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ paw ve chaw chi awˬ hk'e le, nyiˇ pawˆ g'a suh tuˬ yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo suh ve leh, teˇ nyi moˬ naˆ awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ suh ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ paw ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ g'a suh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ peˬ paˍ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw suh ngaˬ hui nyi htaˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ g'a leh, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ uˉ peunˍ chehˇ sheˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ tcuh sehˉ ngeh chaw awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma luˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ dawˇ haˍ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 7 ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma luˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, ha lehˬ dawˇ sha puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw ha lehˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw cawˬ la ve tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e le, g'a suh tuˬ ve maˇ k'oˆ, g'a teꞈ tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a suh puiˉ law k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh ve law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 51, ka naˆ ehˉ 55, 56 awˬ hk'aw nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ po ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ha lehˬ tuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le, ngaˬ hui suh peuˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ peˬ peuˬ pa peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ awˬ to awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ 14:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 21 ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8 ka naˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ suh peuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma luˬ htawˇ, dawˇ haˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui oˇ hk'e shiˍ leh na g'a ve lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve kaꞈ, Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ puiˉ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ ve biˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ceh meh ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hkriꞈ htaꞈ pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ yanˇ ngeh chaweh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ bon jaˇ.